Voilà, kot nou ariv dan topik konvèsasyon la bomaten, dan bokou zot pé text. Mon konnen zot eksité la bomaten dépi ler dan mon lentrodiksyon mon'n dir lékél ki pou la. Mon pa nonm nan pourtan, zis mon'n dir lékél ki pou la, mon'n donn kat tit. Zot inn fini konnen lékél ki pou la é zisteman la bomaten mon ti'n dir Lafev Kart, Kapis, Morisyen, byensir Kozé, bann tit, sa bann tit ki mon'n nonmen, Tantema, en lot ankor ki mon pé mazinen ankor dan mon latet é bann dimoun in fini konnen lékél ki zwenn mwan ozordi bomaten dan topik konvèsasyon. I fek release en nouvo album é i pou fer nou konnen kan i pou zet déor sa album byensir é la sa album avek en tit senpleman Linité. Ozordi bomaten Sesel, mon prezant ou avek Msye Joseph Louise. Ton Joe, bonzour. Wi, bonzour Carole. Konman sa va? Bé, byen mèrsi. En ti pé pli byen ki yè. En ti pé byen ki yè. Toulézour, si nou byen mèrsi, toulézour, si nou an lasanté amelyoré, nou bizwen rémèrsi Granmèt, pa i vwé? Egzakteman. En pé létan nou pa zwenn ou. Mé pou mwan mon krwar. Konbyen létan? Mon krwar i bezwen al 5-6an par la. 5-6an par la. 5-6an. En fwa mon rapel mon ti pé monté la dan péron pou vin isi menm kot SBC. Bé ou menm ou ti'n ofer mwan pou vin kot ou, mé solman mon pa'n arivé. En kozé ki nou'n kozé dépi lontan sa. En kozé dépi lontan, wi. Finalman nou'n kapab fer en keksoz. La ozordi mon tré, tré kontan mon'n arivé. É prezan li menm li ki ti call mwan, i dir mwan, "Carole, mon pé get ou lo télévizyon, mon mazinn ou, mon pa pou let ou down sa voyaz." Vre i pa'n let mwan down é Msye Louise in arivé. É la in arivé, i pa'n vin son lanmen vid, i vin avek nouvo album ki pé release sanmenm la dan sa bann detrwa zour ki vini. Anons sa nouvel, kan pou release? Anfen, tou keksoz mon krwar ozordi pou arivé dan mon lanmen. Si pa arivé ozordi, pou arivé demen. Mé le 10, zedi le 10 mwan prosen mon pou release. Wi, le 10 Out mon pou release. Akoz mon'n fini fer kontak ek en zanmi ki pou fer tranzaksyon pou mwan La Digue é mon pa met bann dimoun La Digue ater konmsi, mon ava fer keksoz pou zot. Konmsi ou pé fer pou lafet 15 Out sa? Wi, zot a ganny sa pou zot laba. Bé sa i en bonn nouvel, bann Digwa la ki pé ékouté la bomaten, en kado pou zot, Msye Louise pé fer sa pou zot. I pou release ansanm avek lafet 15 Out é fer sir ki la sa pwen la ki nou pé kozé a ler aktyel la, fer sir si ou annan en pti, ler ouver ou pers, ouver ou portefey bomaten, si ou war en pti zafer dekil li, met li laba, fer en pti zip, ziska zedi prosen pou ou kapab asté ou kopi Linité, sa tit, Msye Louise? Wi, Linité, Carole. Sesel i ti pti. Nou tou nou zwenn kanmarad. Toulézour nou zwenn menm dimoun. Nou bat avek kanmarad toulézour. Mon pa krwar i annan plas pou nou fer divizyon antré nou. Pou fer divizyon. Mon krwar poudir nou merit ini antré kanmarad pou nou ariv pli dévan. Apotan mon rapel ler mon ti ankor zanfan konmsi mon grandi, mannyer sa lavi ti gou la. Nou ti napa bokou, mé solman sa linité ti egzisté. Nou ti la nou. Bé si nou kontinyé koumsa, nou pa pou al lwen. La prezan i annan divizyon. Wi, divizyon i tro bokou. Ou war divizyon dan fanmiy obor ou, bann keksoz koumsa. Konmsi ou pa konnen ler lekel ki ou pou frékanté, lekel ki byen avek ou. I fer ou per tou. I fer ou per. Wi. É Msye Louise, nou'n konn Msye Louise, mwan mon ti ankor ti pti lekol, mon pe tann lavwa Joseph Louise dan mon zorey ti pti lekol. Joseph Louise i ankor pé santé, i ankor pé release, konbyen deseni i fer la, 4? Mé wi, ou'n grandi avek savedir. Wi, pou sa laz ki mwan mon pé kalkilé, mon pé tann sa, i bezwen fer en katriyem deseni mon mazinen. Wi. 4 deseni Msye Louise ankor pé santé é nou konn ou avek ou bann kalité sanson, ou en filozof, bann sanson filozofik, si mon kapab dir, parey Kapis, Morisyen, é bomaten mon pé nonm sa, mon krwar en sanson ki resté akoz son bann parol ladan, apre ou annan ou bann sanson ki komik, Tantema, Lafyev Kart, Kozé, bann sanson koumsa. Mannyer ou pran ou bann sanson, ki mannyer, ou lavi toulézour, ki mannyer ou asizé pou ekrir ou bann sanson, kot ou gété? Wi, i vivan toulézour. Ou zwenn li. Ou pou zwenn li dan lavi toulézour. Konmsi, épi parol i senp. Ou pou kapab répété. Parey mon rapel en fwa mwan, mon ti al pran en lakoup kot en ansyen prezidan. I ti resté en pé bet konmsi ler i ti'n war mwan an personn. I dir mwan, "Alor ou menm Joseph Louise?" Mon dir li wi. I dir mwan, "Bé fodré ou serye." I dir mwan, "Akoz sa ki ou dir la, ou dir sa ozordi, demen pasé ou tann dimoun pé répété partou dan kwen semen. Tandi mwan mon kapab mont lo en gro stage anler." Fè sa pli gwo tapaz si bon lé. Talè dévan dimoun, ki mo ti di? I pa konnen ki mo ti di. I pa konnen mo ti di. Mé solman, Joseph Lise, tou sa ki ou fè, tou sa bann sanson, dimoun inn aprésyé, la mazorité Sésélois inn aprésyé ou bann sanson akoz i annan menm ki di zot vwa zot dan sa soulyé ki ou, bann pawòl ki ou met dan sanson. Ou konpran? Wi. Apwé i annan menm ló mon album la, i annan en sanson ki monn santé, i apél "Au revoir". Bé sa sanson, létan mon finn record li, pa tro bokou létan, enn mon zanmi i pas dan en pwoblèm, bé menm zafè avek sa pwoblèm ki monn santé. Sa pwoblèm ti ló mwan, souvan i pas ló mwan enpé létan pasé, prezan monn sant li. Bé mon zanmi i di mwan vreman menm keksoz ki li in pas ladan. Wi. Menm zafè, konmsi vwa li ladan. Wi. Prezan si mon pa dir li, li ti a krwar poudir sa sanson monn sant pou li, koman en bon zanmi konmsi. Sa ler sa sanson in pasé 12 an pasé, sa keksoz in pas 12 an pasé, in pasé ek mwan. Ya. Prezan li osi i vwa li dan. I vwa li dan menm soulye, wi. Dan menm soulye. Dimoun kantité ki mon répété ladan dan sa sanson, li osi parey. Tou keksoz i sonn parey. Wi. Sa védir zot pwoblèm i similè. Wi. É Msye Louise, parey mon dir, bann sanson filozofik, mon pou tous sa enn ankor, kar plis mon lisyen. En sanson ki monn asizé monn a ékouté a plizyè repriz, mon konpran ki Joseph Louise pé dir dan sa sanson. Eski i védir ki ou préféré fè zanmi ek en lisyen ki en dimoun? Wi, mé ou pé dir li asé byen la, pourtan en lisyen la, fer krwar la bomaten mon levé mwan, mon tras en kou foré konmsi mon al en kou anlè laba mwan konmsi. Mon dir sa, mon lisyen i ek mwan li. Mon'n alé, dir mon fer en faux pas laba dan bwa, mon kapab glisé tonm dan en ros, en keksoz koumsa. Sa lisyen i kapab ariv an vil li, vinn pran dimoun la an vil, monté dan sa bwa laba, al fer dimoun war kot ou été anlè laba dan sa bwa. Lisyen, c'est un vreman bon zanmi. Menm ki nou dir "man's best friend" an anglé. Wi, menm ki mwan mon pa tro tro zanmi avek lisyen mwan. Mwan osi pa bon zafè. Ken monn sant sa. Mwan osi pa bon zafè, lisyen. Lisyen sa tou lé pa tro bon zafè. Mwan mon plito k torti. Torti, en? Wi. Torti la pti, pa ni kriy ou pou dir ou i lé manzé nanryen. Ou menm ki bezwen. Ou pa tann li osi. Ou pa tann li, ou menm ki bezwen konpran li. É zisteman sa sanson "Kapis mon lisyen", bon pé dimoun inn tir léson ladan é létan bann dimoun inn konmans zwé, vwazen i konmans dir ou pé zwe sanson lekontrer pou mwan, i konmans annan sa bann, ou konnen, dan nou kiltir, sa bann ti mirmirasyon ladon, kankan, tousala i deza la, i pa pou zanmen arété, mon krwar. Nou'n grandi avek sa. Nou'n grandi avek, i pou toultan la. É ou a krwar si i pa la osi, ou a krwar pa pou bon. Pa pou bon. I pa pou gou akoz fodré i annan sa, i form parti nou kiltir. Dan lokipasyon dimoun, mon krwar in fini form parti nou kiltir. Eski i védir lo sa enn album "Linité" nou pou tandé sa bann keksoz lo la? Anfen, mon'n plito sant enpé sanson linité, parey si ou pou get mon premye sanson lo la, i apel "En Lépok". "En Lépok". Mon'n plito sant sa linité ki ti annan dan sa lépok. Wi. I bokou bann keksoz lepase. Aportan dimoun pe bliye enpé konmsi sa lavi gou ki ti annan dan lepase konmsi. Parey lépok gran blan, zot dir gran blan sepa kwa. Be mwan mon krwar poudir tousala ti en lepok menm mwan. En keksoz ki nou'n pas ladan en lepok konmsi pou nou ariv la ozordi kot nou été, wi, konmsi. Nou semen ki nou'n pas ladan sa pou nou vinn la ozordi kot nou été, ti koumsa. Mon krwar en komansman ki ou pase epi ou zwenn, ou pa kapab zis levé taye marse konmsi. Egzakteman, ou bezwen pas kat pat avan. Wi, en kat pat avan. Ou bezwen pas kat pat akoz i annan dimoun ki krwar koumsa, i annan dimoun ki pa konnen sa bann keksoz ki ti arivé, prezan zis zot lev koumsa menm, zot bliy. Apart sa, mon annan de sanson lo la, de sanson linité menm ki mon'n sante. Mon'n sante dan lepase mwan, be solman ou a krwar i zoli sa de sanson, pou mwan i zoli, en. Be solman i pa'n annan sa lanpler konmsi parey konmsi. Prezan ozordi, wi, sa lenpak in napa. Ou'n aranz li konmsi la prezan? Wi, la mon'n refer li. Ou'n met en pti zepis avek li? Mon'n met en pti zepis ek li. Mon krwar la prezan i a kapab sonn dan zorey. Dan zar, dan zar tante Ma. Ler dimoun a konnen ki mannyer nou été la konmela lavi. Pourtan vreman nou demann linité antré nou. Dan zar tante Ma ou pé dir? Solman tante Ma i enn, en sanson ki eska ozordi i ankor zoli. Tou dimoun, en parti ou ale, Joseph Louise, tante Ma fodré la. Fodré tante Ma i la. Wi, li osi parol i bon menm ladan, li pa devin bon parti parski tousala si ou pe regard nou lo televizyon, ou a mazin tante Ma, son sanson, fodré enn de fwa i zwe dan nenport ki fonksyon. Tant Emma, fodé manzé akoz. Son pati pa pou gou si napa Tant Emma. Oubyen La Fièvre 4, len lòt ankò, La Fièvre 4, ki fòs mwen demandé kòmsi ou biza si zot get sa 52 4, mannyè i été pou kapab fè sa sanson. Tou sa la, i zis sanson. I zis sanson komik. Mwan zanmi, mwan annan en zanmi Praslin Konsolasyon, Beryl Barbé, nou ti travay ansanm, koumans aprann travay sapantye ansanm. En zour, sa zanmi i di mwan, li i ka sot mwan anba de kat li. Sot anba de? Zwe 10 parti si nou oulé, i sot mwan anba de. Mon di li, Beryl byazen pou arivé a. Ou ti pe konpran ki pe dir ou konmsi? Mon pou konpran talè. I di mwan, mon di, be annou rod en pake kat nou a zwe. Vre? En ti kou, nou pe zwe kat nou de. Be Carol, be ou pa pou lé krwar. I sot ou menm? Mon krwar nou'n zwe 3 ou 4 fwa anba de, be mwan mon pa war nanryen dan kat, be li a pe vol mwan. A be? Ou ganny mwan? Wi, li ki pe bat son kat aranze pou li sot mwan anba de konmsi. Be sa nanpes mwan zwe kat dan mon lavi. Zanmen mon'n zwe kat ankor. Zanmen ou'n zwe kat? Non, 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 non. Zis sa lesey ki mon'n fer avek li. Sanmenm sa prezan ou fer sa La Fièvre 4? Mon di wi, mon di be sa pa en zwe sa. Be prezan dan mon zanmi i rant kot mon reste, kat i roule, roule partou lanmenm la obor. Zonbi reste lanmenm. Be mwan mon'n war gard kot in perdi kasket dan kat. Dan kat? Wi, dan kat. Solman Msye Louise pa pou pase pou al zwe sa kat li. Non, mwan, non, non, non. Kat i a reste la, mwan mon a pase. Pase menm. Sanmenm sa ki ou apel li lafyev kat? Lafyev kat, lafyev sa wi. Perdi kasket la menm dan kat. Zonm pa'n dormi, in reste dan barak la kot SPTC i ete la. Wi la. Gard ti reste la dan karavann. Kat ti roule la. Ya li perdi kasket letan zofisye santral i vin tcheke aswar ki pe pase la. Ya li leve i ale kasket i perdi. En semenn pa ariv kot li zonm larzan in fini dan kat. Ou vle di mwan. Komiser i ankor en kou. Prezan ki fer mwan mazin sa lot sanson ki lafen dimwan ki napa larzan, in fini tou larzan, prezan ki mannyer pou ariv lakaz? Prezan ou bezwen zwe en lot zwe pou kapab zis senpleman pou antre lakaz. Prezan dimoun pe rod napa. Be sanmenm sa ki ou bezwen fer la. Konmsi si ou en bon boug entelizan konmsi. Sa ler larzan in fini dan kat li. Zot konnen ki nou pe koz lo la tou sa bann sanson Joseph Louise. Apre i annan bann lezot artis ki'n prefere pou resant ou bann sanson, pou fer repriz ou bann sanson. Parey mon pou pran en legzanp, Les Mwan Dormi, Kartye Fannen, Mon Laport Ouver. I enn ou sanson ki bann artis i prefere pou refer. Savedir ki vedir pou ou ler artis i apros ou pou demann ou? Bokou zot. I annan ki, i annan vreman ou pe ed zot. Aportan ou konnen i annan dimoun ki si ou pa ed zot, zot kapab pans lot fason ki ou mazin zis pou ou, ou pa pe mazin pou ou kanmarad. Be mwan mon'n plito fer sa avek bann dimoun mwan konmsi. Mon sey ed en boug ki anvi fer en keksoz, ou gete ki i kapab fer. Be solman la tou dernyerman mon'n vwar ki mon pa pou tro al ladan ankor konmsi. Ou ankor aktiv, ou ankor pe sante? Wi, mwan mon pou kontinyen fer sa ki mon kapab fer mwan, aportan mon annan en plan devan mwan. Kantmenm plan pa marse parey la pou mwan, i pa'n marse mon plan sa voyaz mwan. I pa'n mars ditou. Me ou sey fer, i zis parey konmsi ou fer en plan ou epi ou pa ganny zouvriye pou travay, prezan tou keksoz i tonbe. Wi. Be la solman vi ki mon'n annan en garson in komans sante la li osi, mon pa konnen si mon a, i pa pou kapab sant tou mon sanson li. I pa pou le sant nenport ki sanson. Me i a swazir sa ki i kapab sante. Mon a fer li sante aportan parey ler mon pe koz plan la. Mon zanmi Cyril Vital ek Nabi, zot, zot in met en plan devan mwan, in dir mwan be fer en ventenn sanson the best of Joseph Louis. Wi, the best, wi. Prezan mon'n met sa dan mon lespri. Prezan an menm tan mon a profite mon a gete si mon garson i le fer keksoz. Epi mon a get enn de fiy ki kapab fer keksoz. Mon a fer en keksoz mwan. Prezan zot in menm dir mwan kantmenm ou pa met deswit lo market ou. Solman ou fer, aportan ou pa konnen si demen, ozordi ou ankor pe sante, ou pa konnen si demen sa lavwa i tonbe, konmsi ou pa kapab fer nanryen, be ou ava annan sa koman en souvenir. Egzakteman. Me wi, be mwan ler mon pou fer sa, mon pou sey met en lanons lo radyo pou dan en interview, mon a fer dimoun anvoy zot best zot. Egzakteman. Ou ganny mwan? Si mon ganny en santenn. La ou perdi la, zot pa al ekrir manke la. Ou perdi la bomaten. Wi, lekel ki zot kontan. Travay lo bann best Joseph Louise. Wi. Prezan mon a swazir mwan. Mwen swazi en ventèn ladan. En ventèn ladan. Pou fè, mé sa pa paréy gato swa. Mé Bondyé pityé. É zisteman, mon pou pwan enpé tèks ki pé tonbé. Misyé Louise, i di bonjou Carole ék Master Ton Joe. Bonjou! I di sa boug tou sa ki inn fè zanmen inn gaté paréy bann lézot védèt pa i vrèman ou pa'n fini. Réanvoy nou ou tèks, mon kwa i pa'n fini kot nou, i pa'n fini, na ret dan semen. Colin, si ou ka zis réanvoy nou sa tèks, na va régaté ki ou'n anvoyé. I annan en lot ki di bonjou, demann Joseph Louise kan i pou repeat son show ki ti fè létan pasé. Ah la la. Show. Enfin, sa enn, Carole, i pa pou tro tro dan mon lanmen, mé souman mon annan en gwoup dimoun ki dèyè mwan. Mé mwan kit sa avèk zot, épi pétèt zot ava konnen ki pé pasé. Konmsi ou ganny mwan, konmsi i pa pou zoli mwan ka di kèksoz ki mon pa konnen. Ou pa konnen. Paréy nou fèk koz lo plan talè. Egzaktéman. Ou met en plan dévan ou, épi plan i tonbé. I tonbé apwé kèksoz pa ganny matéryalizé. Pa ganny matéryalizé, wi. Bé vwala, Misyé Louise inn donn nou en larépons. Plito, atandé, paréy nou di, atandé lé kou. Wi. É apwé la, kèksoz i matéryalizé, la pwézan, ou konnen, ou kapab gannyen kèksoz avèk Misyé Louise. Bann lot tèks di bonjou, bonjou, zot. Kan mon vin onnè, mon vwa Ton Joe, félisitasyon, number one Seychelles man, si zot met number one Seychelles man, di li si pou vin ICCS, please, mont anlè an Royal tou. Si mon fè li konpozé son, si i paré pou fè pou mwen. Ta kèksoz la, ICCS? Ou okouwan ICCS? ICCS, mwan ti fè en show dènyen kou. Pé di ou vin ankò? Mon pé koz 5 an, 6 an pasé a. Wi, la pé di vin ankò. Pé di vin ankò. Apwé di ou monté Royal tou, akoz i lé fè ou konpoz en sanson. Konpozé, hein, sa vé di en nouvo zafè sa. I lé ou konpoz en nouvo sanson. Pa ka plis mon di, sé de sa bann za koumsa. Ou pé di, fè nou konnen ki vwèman zot lé. É apwé, i annan enn ki di, bonjou Carole Pralen, la nan Pralen, bonjou Mary. I di, demann Samsey konbyen sanson pou annan lo sa album ki pé coming soon é sitou bann sanson i bann nouvoté. I mélanzé. I mélanzé. I mélanzé. I annan nouvo, épi i annan kat sanson ki mon'n déza fè. É i menm annan en sanson ki mon'n déza fè lo la ki enn mon garson santé. É mon kwa zot ava apwésyé li. Mon I annan, an zénéral, i annan 10 sanson lo la. 10 sanson lo album, avèk tit Linité, 10 sanson lo la pou kapab mét enn dan ou koléksyon, fè si ou pti mwenza i paré, koumsa la i di ou zédi pwosen ou a kapab asté ou kopi. Zisteman, Michel Louise, dan ki vèsyon? CD, pendrive? Wi, i annan CD ék pendrive, tou lé Tou lé dé. Tou lé dé. Sa vé di si ou vé ou pès ou i asé pou gannyen pendrive, ou pwan ou pendrive, si ou asé pou gannyen en CD, ou pwan en CD, ou swa pwan tou lé dé, ou asté tou lé dé, hein, ou swa en lot fason pou fè kado en dimoun, pétèt a létranzé, en dimoun ki ganny son birthday, en kèksoz kouma, en lot fason fè kado tou la, zot a kas latèt anvi fè lé tour pou rod en kado birthday, mé la i pli bon kado birthday pou fè kado en dimoun. É en lot sanson ankò, Zanpoul Soulye, sa i enn ki tanzantan isi nou zwé é dimoun tanzantan i demandé, di zot sa sanson i bon menm li sa. I annan en konotasyon dèyè li sa. Tou sa la i bann kèksoz ki ou trouvé, ou tandé, é sanson i vin koumsa li, i annan bann parol ki ou tann dimoun di, i annan bann parol ki ou trouvé, ou pa nésésèrman, i annan dimoun ki zis war ou pé pasé, sepa kwa, i dir ou la ou ka véy son zaksyon al fè en kèksoz. Bon, pou mwan bann sanson pa vini koumsa mwan. Non, sanson ou fè en pé réfleksyon lo Ou asiz avèk. Ki dimoun i oulé. Ou sey antré dan soulye dimoun pou dimoun pou trouvé kwa ki dimoun i oulé. La ou kapab fè ou sanson prezan. Aprezan mwan annan en ta bout sanson mwan ki mon fè. Sanson pa zanmen fini, zis ler mon désidé mwan menm, prezan mon di, ok, mwan konplét li koumsa. Ou konplét li koumsa. É zisteman, Zanpoul Soulye, ou konnen ki nou pé koz lo la, nou pou pwézant ou avèk sa enn vidéo clip la, ou fè ou fè réfleksyon, paréy Michel Louise inn di, fè ou réfleksyon dan sa enn sanson, mwan mon konnen ki i pé di, alors ou osi fè ou réfleksyon konnen kwa ki i pé di avèk sa enn sanson. Latalay la monn bouli pye pi. Ti soulyé zis mon manyè, san ki mon mazin malè. Lwazou apwé lévé zanpoul bézwen rapòt lopital. Pa lè menm pa toultan, li demann ti sanzman. Mé pa 100% tou nouvo ki bo pa lè y fléri dansé. Dan lakou mon sé lenn menm, san menn dan mwen pwoblèm. Soulyé bèl sou séy li pépi, ou annan risk al lopital. Alo, alo, doktè, Alo, alo, granman. Soulyé béli dan mwen zanpoul, mwen vin wòd gérizon. Mon pa nan fatigé di ou, sosyété a pwotèzé ou. Pandan nou pénisilin é 15 ou an dan pa sòti. Alo, alo, doktè, Alo, alo, granman. Soulyé béli dan mwen zanpoul, mwen vin wòd gérizon. Mon pa nan fatigé di ou, sosyété a pwotèzé ou. Pandan nou pénisilin é 15 ou an dan pa sòti. Y arivé dan péto swazi, bon masé y ka pa konsè. Souvan bann ki annan bon pwézantasyon ki fodwé fè atansyon. Nou pa pé gèt kalité, nou plito kont kantité. Kouman labitid ta pé alé san pwan okenn atansyon. Pa lè menm pa toultan, li demann enn ti sanzman. Mé pa 100% tou nouvo ki bo pa lè y fléri dansé. Dan lakou mon sé lenn menm, san menn dan mwen pwoblèm. Soulyé bèl sou séy li pépi, ou annan risk al lopital. Mwen dépi sa zou, di mwen sa ki ou lé. Bon kalité pé ka rivé, mwen pa séyé san sosé. Fè vin kot ou lé, di mwen nouvo modèl. Si mwen na pa sosé, mwen pa séyé soulyé. Mwen dépi sa zou, di mwen sa ki ou lé. Bon kalité pé ka rivé, mwen pa séyé san sosé. Fè vin kot ou lé, di mwen nouvo modèl. Si mwen na pa sosé, mwen pa séyé soulyé. Si mwen na pa sosé, mwen pa séyé soulyé. Si mwen na pa sosé, mwen pa séyé soulyé. Si mwen na pa sosé, mwen pa séyé soulyé. Mon paséyé soulyé, zanpoul soulyé, byen si, bann sanson paréy ou konnè ki nou pé koz lo la é pa bliyé pou achté Linité, mété-n dan ou koléksyon pami bann lézot album Joseph Louise ki ti déza la, sa enn azouté, ou a gagn ou 10 mòso lo la létan ou pwan a pati zédi pwosen i pou an vant. É mwen pou pwan bann lézot tèks Michel Louise, in la bann dimoun Pralen pé di ou koumsa pa bliyé pou gèt bann pou bann gèt nou Pralen lè ou fini avèk bann Digwa nan nom Digwa talè, la pa zan pwoblèm. Sa mon landwa, sa. Sa ou landwa? Michel Louise, sa vé di, y va tchèk zot, pa ta kasé. Egzaktéman, mwen pa pou bliwé mon bann dimoun. Ah la la. Vwala, i di, i pa pou bli zot ditou. Mé lòt tèks i di, bonjou ton Joe, yes, en vré atis, toultan kalm, i pa zis sa ki i vwa i tandé, mé dan li menm, talan i la. Gisèle, sa, bann konpliman. Mesye Louise, bann in fall in bon maten pou ou la. En lòt i di, bonjou Carole, avèk ton Joe, di li mèt sa sanson dan en santèn lo son best ki i pé al fè sa, mon kontan menm. Kontan ti pé larzan, hein, pou fè en santèn sanson, pa vwé, ton Joe? Sé sa, sa pri ki kouté, wi. Mé sèlman, mwen annan mon dé zanmi ki nou'nn koz avèk. Nou a gèté ki nou kapab fè. Kapab, Oui, nou a gèté ki nou kapab fè. Gèté ki zot kapab fè. Mesye Joe ti pé mazin 20, la ou di en santèn, y a sé gèté ki kapab fè. É lòt tèks ki di, mon gèté ankò enn, i di, èski album in fè avèk full band, band oubyen Oui. Ou nan dan studio en pé, ki mannyè ou'n pataz ou létan avèk sa album? Wi. Ki mwen di lo la, mwen di ki mwen ti koumansé an novanm. An novanm. An novanm, mwen lévé zou bon maten, zis mwen call Cyril Vital. Mwen ésplik Cyril mon sityasyon. Apwé tan, mwen ti'n plan pou mwen fè mwen Cyril Peter koumansé travay, mé de Peter i kit nou. Dépi té ki nou prézanman an novanm, mwen lévé, mwen call Cyril, mwen di Cyril, "Cyril, mwen an plan pou fè sa album." Cyril li di mwen pa trakasé ton Dieu, monté kote li, au Cap, monté. Mwen al kote Cyril, nou kòmansé travay nou dé Cyril. Lè fini nou dé Cyril, nou gen Nabi, gason Nabi Peter Jules. Gilles, oui. Nabi di mwen nan pa pwoblèm ton Dieu, Nabi mwen nou ali ti pti kote Peter mwen osi. Lé tan mwen fè recorder kote Peter, li ankò Il ti la pti yo tonton a té, li la té. I habitué avec moi. Président Nabi di mwen vini, nou kòmansé, mwen, Cyril, Nabi, antré nan studio, nou twa. Recorder, la pli ta mwen alé, mwen get Mervin Niboet, li fè tanbou. Tanbou. Mwen get Korea, Cyril? Dinyo Korea. Ah, Dinyo Korea. Zen gason, pi jwé basse la. Bassiste la. Oui. Li vin fè basse. John Vital, tin fèk sòti l'Angletè, tin vini. I gagn chans jwenn mwen dan studio. Lé bra ouvè, i vin jwé un peu l'accordéon pou mwen. Tout sa la nan la? Oui, nou tout le temps des amis, nou dé. Tonton vini, vin jwé mwen l'accordéon. Ah ben, pi ki bon ki sa? Oui. Ou sa ban nan instrument pareil dans sa album pour qui peut demander qui en a dans sa album pour assez l'accordéon. I en parmi bon artiste qui Joe peut nommer la bon matin, bon artiste qui bien établi. Yeah. Côté Bien établi, yeah. l'équipement, côté Cyril, l'instrument, il il concerne. fait violon tout. Cyril Vital. Là, dedans, on a l'accordéon, on a violon, on a tout bon quelque chose comme ça. Comme Zot, si ça beaucoup bonne qualité oreilles musicien, zot, oui. Il goût pour oreilles, Goût pour tandé, ça bonne oreilles, quelque chose. yeah. Voilà, un petit peu qui en a là-dedans, dans cet album, pour acheter, moi continuer avec bon texte. Bonjour, ton Joe, qui bon Dieu béni ou. Et ton Joe, zot merci, Miss Carol, pour emmener le sa big screen. Mon content, si vous appréciez, félicitations, ton Joe, nous espérer et que les cœurs clairs, ton Joe Zou, nous peut faire la poussière, monte encore, big up. Ton Joe, merci beaucoup, Miss Carol, pour faire les big up, God bless. Merci beaucoup, Annette. La poussière, ça veut dire chaud, ça, hein? It's true. Il peut dire la poussière, il peut espérer ça, zou, la poussière. Bonjour, Carol, et ton Joe, dit ton Joe, cause lo ça son des hommes souffert. Des hommes souffert? Des hommes souffert, ça même ça dit grand nom, ah. Homme là, ok. Ton Joe, il est bon, hein? Il connaît, lui, qui peut dire, lui. Il connaît, Il qu'on peut dit dire, ou les encore. ton Joe, il dit, par exemple, ou les confirme ça. Ou les confirme ça, là, bon matin. Nous prenons le texte, dit Carole, dans une centaine, un son, c'est ça qui est, excuse-moi, tout ça, bon, qui, sa peau, il a sur la tête, il connaît tout ça, la bonne, son Joe, oui, bon, qui sa peau, il nous dit, la bonne, qui sa peau, il la tête, les autres mettez, bon, son contraire, pareil, nous dit, bon, son ladon, tout ça là, il prend partie, nous qui dit. Ah, bonjour Carole, ton Joe, demande ton Joe quand il peut faire un show en musique pareil avant. T'as là, il pourrait pour nous ça, il y a quoi des plans là? Il pourrait pour nous ça, laisse ça. Guettez-moi, il y aller avant. Hi ton Joe, combien son son? Est-ce qu'il compose ou 60 tout son son ou même? Combien son son? Il y en a 10. Compose Il y en a tout 10 son son chansons. même. Oui. Tout Tout ça, par- c'est moi-même. tout par Oui. Ça qui mon garçon de santé aussi. Moi-même, seulement ça, nous, il fait un nouveau arrangement avec lui, à cause de qui ça, s'en sorti, ça gagne santé pour un papa. Et lui, il fait lui pour maman. Il sort un des Il fait paroles un des là-dedans. paroles. Oui, et puis, moi, non, Fred Savi, qui fait un peu la voix avec moi. Et puis, une fille, Martine à la bourse, lui, il fait un peu la voix lui aussi. Voilà, bon, la réponse qu'ils ont pu gagner pour autres questions là bon matin. On continue le texte. Carole, seulement, ti pour plus bon, bonne vieille chanson qui ti lo cassette, l'époque tapé côte Kim Kun. Vous rappelez ça ou? Mon fait des trois cassettes de Kim Kun. Kim Et Kun, Daniel, oui, yeah, oui. yeah. Il dit t'appelles bon seulement, pas connaître si le cassette infini, on pas connaître si Infini. encore, non? Ça Infini. bonne quelque chose infini malheureusement. Bonjour Carole, et que mon joli ton Joe, dit ton Joe, est-ce qu'il est son son, écrit un son son pour passer un message pour bonne qui prend bien et c'est malheureux d'un grand clair, ok, prend bien bonne malheureux d'un grand clair et c'est vie non di moun qui mort. Merci, mon content ton Joe beaucoup n'a pas encore un comme ça, encore un pareil. Peut demander pour compose bonne chanson pour bonne di moun qui fait un petit peu, on ka dit, malice, qui m'a fait avec bon di moun, un petit peu de salani, ou pas encore. Vol dimoun, konmsi. Wi, vol dimoun. Konmsi, dan gran klè, tou pé di. Wi, dan gran klè. Ou pankò al dan sa lanni pou fè sanson parèy? Anfen, ou pa konnen, nenpòt ki lè i kapab vini li. I pou vini li. Bann lokazyon ki ou ka twouvé pas ladan parèy la, i apé fè sòti en pwen. I enpòtan son pwen. Wi, ou pa konnen, ou ka zis mazinen, i ka vini en sèl kou sanson. Pa zwe Ton Djo letan i met sa mo avèk sa lòt mo, ou pou fini konpran ki i pé di, kèkfwa i pa pé di dirèk, tankou di ou dirèkteman, endirèkteman, ou pou bizwen ganny sa mesaz parèy i di zis parèy dan sa sanson Tantema menm, kèksoz i ladan, pawòl i ladan menm li osi. Lòt tèks i di, "Bonjou Carole, bonjou Ton Djo. Ton Djo i en lézann, sé sa ki monn di lézann vedèt dan lanmizik. I zépis tou sa ki i kwi, tou sa ki i kwi alawotè. I di enn mon best santè Séséloua, fini konn préski tou son sanson par kè, soulié, wi." I di bé si ou séy li, li pyé pi pou annan risk al lopital. Sa enn ki nou fèk zwe sa. Zanpol soulié, byensi. Sa dimoun i di ou i fini konn tou sanson par kè. É sé sa enn pou aprann par kè prezan, fè si ou annan pti mwen za pou met dan ou koleksyon pou aprann li par kè, pa blié. Mon kontinyé lòt tèks menm, Michel Louise, hein. I di, bon, i oulé sa enn, ou konpozé sanson lo li menm, mon pa konnen ki petèt i bann Deliz ki pé pas ladan, petèt ma donn Michel Louise ou kontak, zot a fè sa dyalòg, apwé Michel Louise a kété, si i kapab éd ou dan sa pwoblèm ki ou pé pas ladan. Nou konnen tou dimoun i pas dan pwoblèm, petèt pou li en pti pé fè mal, i en pti pé lour pou anmennen, petèt i en pti pé soulazman petèt. Pwoblèm, zis nou annan sa lè la lòt koté kot nou i plen sanmenm ankò, ou pa konnen. Egzakteman. Pa lè nou get zis lòt koté, nou pa pé get otour nou, pa trakasé, mon pou donn ni ou niméwo a gété ki mannyè i kapab. En i di ou li pti pwason, tou sa la, i annan byen menm. É pa blié, lo sa enn album, i annan son gason, ki parèy in di, ki'nn santé, alò si ou lé konn li, sa gason, zis ou a fè konnesans avèk sa album, konmsa ou a konn li, ou a li pé pran sa lanni parèy ou? Mé, mon kwa, apotan, konmansman dékouvè li, mwan ti dékouvè li kot Tax. Kot Tax, hein? É sa asi. Tu wa li pé santé la koral kot Tax. Wi, prezan. Épi kot lakou mwen ékout li, lè i tann en sanson pé zwe, i anvi santé, mwen ékout li, i santé. I santé kou? I nobou santé, mé koté sa asi mwen ti wa li pé sante byen menm. Prezan, mé la apwé mwan la, in antré dan la koral ék Chamber Choir la. Ah, MCC. Ah, i dan My Chamber Choir? Bann Raymond Clarisse. Nou konn li? Mé i apélé? Mé i ti dan show sanmdi pasé. Monn al get show, mon pa pou konnen sèlman. Ou pa pou konn li? Mé wi, la i avèk Clarisse dan choir la. Wi, mé i fè byen. I fè byen. Ou wa li pé pran ou soulié? Wi, mwen wa li. Sa relèv, i annan sa, i annan sa, sa parèy ou brav avèk pawòl. Ou wa li, i pou pran sa, sa san? Mwen wa li pé pran sa, bé mwen ankò toujou ti al rekòdé. En zou sanmdi, mwen ti al kot mon doktè kou, mwen di li alé pas lan Sopen pran Cyril, al dan studio al rekòdé. Cyril li di mwan, "Ton Djo, bé la ozòdi la nou'n préparé nou den abi akoz nou annan en nouvo santè dan studio, pou anmenn en nouvo santè pou nou. Ki louvraz nou pé al gannyen ek li la premyé fwa i antré dan studio?" Mwen di Cyril, "Bé gété kou ka fè, mon zanmi, si zafè pa bon, lès tonbé." Ou a lè i tonb dan 10 è, mwen ti kit mwan dan 8 è édmi zot. Dan 10 è Cyril i call mwen, i di mwan, lè mwen wa niméwo Cyril lo mon téléfòn. Mwen di, "Ayayay, zafè pa bon. Zafè pa bon," bay mwen ti di, mwen di, "Si pa bon, lès tonbé." Cyril i di mwan, "Ton Djo, bé ou gason la dépi kanpé santé a?" Mwen di Cyril, "Bé mwen tann li koté sa asi mwen, épi mwen tann li dan lakou menm. É apwé sa zanmenn li a santé, mwen di, bé ki manyè i été, afè pa bon?" Mwen, "Ton Djo, bé boug la fini santé, fini nan alé, tou, nou nou ankò la pé travay." Ou pé trakasé. La de la de di Cyril pa bezwen di mwen anyen, konmsi i a sok mwan. Konmsi, vwé ou gay sok finalman? Bé, mwen gay sok, ya. Zou mwen mont lan Sopen mwen ékouté, boug la i bon. I annan kèksoz. Wi, i annan kèksoz. I annan kèksoz ankò. Wi. Avec ou l'expertise, bien sûr, avec ou l'aide, il y va, ouais, ça veut dire après ou pendant la relève. Pendant la relève. Dans son disant même, son propre garçon, pendant la relève, by the time, ça, y a fini mi. Y mi. Y a mi. Le texte qui dit, bonjour Carole, avec, moi demandé qui m'sié. Ok, bon, ça n'a pas rien pour faire avec non, rien, d'autres affaires. Il dit, fais nous écoute un petit bout de sa chanson, lo sa Sidi. Fais nous écouter un petit bout de sa chanson, lo sa Sidi. Ton Joe, malheureusement, Sidi pas arrivé dans la main aujourd'hui. Aujourd'hui, si pour arriver dans la main, yeah. Il pas arrivé dans son main. Aujourd'hui, nous pas encore capable de gagner pour nous capable mettre, mais seulement ça prépare mon dit ou pareil nous peut causer là ou connaît qui en là. Si on dit moun qui en tout album Ton Joe, bien sûr, ça est aussi ou pas pour désappointer là, pas oublier pour dire si on dit moun qui habitué avec Tantema, La Fièvre 4, Isis pareil, lo sa album qui nous peut cause là la bon matin et aussi bon les autres textes qui m'ont pour prendre après il y en a bien sûr nous peut cause combien nous pas encore dire combien. Enfin, nous pas bon pas pour gâter prix, pourtant pour que pareil les autres artistes tous les autres pays dit pourtant on connaît manière nous dit moun était ça ou aller ou pas dire l'autre prix plus bas et ça ou soit si vous faites monter pareil, les autres peuvent vendre 650, d'autres peuvent vendre pendrive 250 quoi. Mon quoi c'est comme ça même mais souvent là nous dans la main nous dans incorporation entre nous assez flexible comme oui, flexible dans la main quoi on dit moun qui habite si tout monde tient te dit moun qui habite à moi dans la main ça nous n'a pas problème là nous organise nous cap organiser. Ton Joe ou au courant dehors pour dire tas de moun qui suivent vous. Oui. Tas de moun est-ce qui pendant assez pour la demander là? Pour le moment mon quoi enfin arrêter souvent nous plan nous faire comme ça nous après nous faire vinn Dubaï ça même nous faire bande bing là-bas mais souvent nous faire pour nous cab refaire si fini de suite n'a comprend comme si il faudrait nous regagner copie encore. Si nous pas gagner ça retard qui nous déjà gagné là. Monsieur ton Joe peut espérer un peu le temps, il y a un petit peu retard. Nous tout le temps garde ça dialogue nous dit jusqu'à finalement le temps il gagne tout quelque chose de son main après la Carole monde paraît et seulement ça qui bon c'est qui outil dit pour la grille pour la fête 15 août. Oui. Il vient à ce moment. Il vient à ce moment. La fête travailler, sauter. Tu pour la fête travailler, sauter pas passer. Sauter. Tout ça la moitié plante avant. Les m'ont dit mon pas gagner la fête travailler, m'ont dit m'a gagné le 29 ans, pas gagné. Pas gagné même. Là on dit 15 août, là on dit une pitié n'arrive. Là il ce moment là. Oui, m'ont dit merci pour ça qui n'arrive. Exactement. Il y a plusieurs artistes aussi qui me connaissent. Zot fini, zot pèse espèces, zot bon document, les autres la main pour zot capable brûler, c'est ça qui fait ben retard avec ça bonne question. Pas chanter un petit peu mais nous pas chanter et voilà, finalement the final product is here et il pousse fini ici dans Cécile, bien même tout quelque chose à partir de 10%. 10 prend copie, ban di moun pour aller la digue, peut demander quand pour emmène la digue et parler. Mercredi, zot pour nous rien. Mercredi, qui était dans le magasin, il avait entré mercredi soir. Et ça. Mais à partir de jeudi? Et ça, jeudi, bon matin. Jeudi, bon matin, moi, je garantis, zot fini gagner. Pourtant, pour aller, moi, pendant un mon frère, Michel Digas, l'équipe pour délivrer. Il va délivrer. Là-bas, pour aller. Mercredi. Oui, mercredi, moi, pour lui. Mais pour la digue, moi, un ami. Ici, même, l'équipe fait ça heureusement pour moi, pour la digue. La digue, ça, moi, j'ai habitué vendre de l'homme, moi, moi, un ami, la digue qui vend de l'homme pour moi. Mais la vie qui, mon dalon fait contact avec des magasins, moi, quoi, la digue. Moi, je m'ai plutôt quitte magasin. En quitte magasin, il peut. En quitte magasin. Il facile et Maï, nous tous nous connaissons côté. Maï, non, Daraz Place. Malheureusement, c'est la boutique qui vend bon travail bon artiste, nous capable dire que les autres release un album. Nous avons souhaité plus, mais il n'a pas l'endroit encore. Nous quoi pour dire de stade la musique est pour faire un petit bout à côté pour vendre travail bon artiste. Pas de masse. Pas de masse malheureusement, mais c'est là c'est Daraz Place, sinon vous êtes call artiste lui-même pour capable. Après ça seulement mon prend un bon paysan ami qui en a dans la main moi. Mon tout temps un bon ami comme si qui vend dans la main pour Alain, si tout pour Alain. Ici maï aussi, le pays là bazar, il y en a Daraz Place, nous peut causer. Et puis mon prend un ami qui vend bingo loin la table pour lui Cécile. OK. Mon pou met kot li, i en lôt fason vann sa. Épi i annan mon dalon koud soulye la i bazar la, koud bann gran gran soulye la. Ah dakor. Wi, li osi si ou bezwen soulye kot li ou ka aste al menm kot li. Direkteman laba, ler ou anmenn soulye koud. A Mantal sa mon dalon a. Kot mesye a Mantal, koté koud soulye lari Benezet sa? Lari bazar. Lari bazar laba, byen menm. Savedir i annan de twa pti landwa ankor ki ou kapab pasé pou pran kopi é sa i pou selman aparti Zedi. Zot pa bezwen esper dernyen ler silvouplé. Pran zot kopi boner apre ler in fini la met Ton Joe a bizin pas ankor dan sa dilenm ankor pou fer vini bann lezot keksoz. Pou nou terminen Ton Joe, mon byen kontan mon'n ganny ou apre tou sa letan pou avek nouvo album Linite. Pa bliye pou pran ou kopi. Dernyen parol Ton Joe? Anfen, dernyen parol mon pa bliy mon bann kanmarad konmsi ki pe degaze konmsi pou zot kapab ganny led konmsi pou fer en album. Mon pou koz lo la akoz vi ki mwan osi mon'n ganny en pe sipor. Parey ler ou pou get lo mon label ou pou war mon annan en bon pe non lo la ki mon'n remersye zot. E sa mon pa ti ankor dir nanryen lo la e mon pe fer en sanson pou zot sa bann dimoun ki'n remersye mwan. Wi. Apre ki mon ti'n tonbe, ler mon'n releve konmsi sa bann dimoun in war konmsi ki mon bezwen en led pou mwan fer mon album. Zot ti vin la dan Bonzour Sesel mon rapel, zot ti vin fer detrwa spektak zisteman pou ou menm. Be mwan prezan mon pe dir zot koumsa pa perdi lespwar, kontinyen tap laport mon bann dimoun ki pe rod led konmsi pou dimoun ed zot konmsi. Kontinyen tap laport, demen mazin Bondye, demen Bondye i kapab donn zot en kouraz leve al tap en laport ki ou pa ekspekte ki pou ouver avek ou. Pa tro mazin dimoun ki ou'n deza ede pou ed ou. Mazin Bondye, Bondye a donn ou sa sipor pou ou kapab ale al tap en laport e a ouver avek ou. Aportan souvandfwa sa ki ou'n deza ede pa li sa dimoun ki pou ed ou. Sa i mon leksperyans. Vwala, Msye Louise pe koz par leksperyans ki li in pas ladan, in pas dan bokou problenm lasante parey i pe dir, en ta keksoz. Savedir en dimoun pa zis en vedet, me en dimoun ki'n mir dan sa bann keksoz, in tonbe, in releve a plizyer repriz e ozordi rezilta final, en album apre tou sa deliz, apre tou sa dilenm ki in pas ladan. Msye Louise i ankor aktiv, i ankor pe sante, more album to come, savedir Sesel pran ou kopi boner pou evit okenn dezapwentman. Lo kote show, ou pou tande ou, ou pou tann en pti promo, ou pou tann li pe dir keksoz sorti kot li, pa nenport ki landrwa ki dir, i pou sorti kot li akoz i en pe depans tou sa bann zafer pou fer album i en pe depans, pou fer show i en pe depans, en ta keksoz. Ou a dakor avek mwan, ou'n al dan studio, ou kapab dir apepre konbyen, si ou napa R60 mil pa pe fer, ou pa pe fer. R60 mil en pti gin larzan. En pti gin larzan, mwan mon pe dir 60 mil. Si zis ou a pe al lo computer koumsa ou pe al fer en lot zafer. Me ler ou pou depan lo mizisyen live pou zwe, transpor, tou keksoz koumsa. Parey lo la mon annan detrwa dimoun mon'n remersi. Tou sa ki dimoun i fer pou mwan, mon remersye zot, mon ed zot. I annan dimoun ki donn ou en pe delo, i annan en dimoun ki donn ou en pasaz. Tousala mon remersye zot pou sa bann dimoun ki'n ed mwan. Vwala, savedir in sote en bon pti larzan e zis annou ed artis prezan, nou aste son kopi. Parey nou dir, annou ed artis lokal, pa fer okenn pirat okenn kopi, koumsa i a kapab anmas en reveni aprezan pou li kouver tou sa bann depans ki in kapab fer. Mersi bokou pou tou zot tou la ki'n partisip avek nou, ki'n text bann konpliman, bann keksoz. Prezan nou an retour nou dir ou aste enn sa, met dan ou koleksyon, aste pas kot Daraz Plus, telefonn Ton Joe li menm partou, Praslin, La Digue, nou'n dir kote i pe vann e ou a kapab pran ou kopi. Linite senpleman i son tit. Ton Joe, mersi bokou. Ya, mersi bokou Carol. Pe kontinyen fer sa sarpantye menm? Mon tre, tre kontan. Sarpantye, sarpantye ek sa malad mon'n relax. In desann en pti gin? Relax, ya. In desann en pti gin. Ya. Menm ki i annan dimoun ki taye ki vin dir ou fer sa pou mwan, fer sa pou mwan. Mon plito, souvandfwa mon plito ed en dimoun konmsi ki fer en gro travay konmsi pou ed mon lekor. Mon pa ed mon lekor. Mon plito. La, mo plito anvi fè mo lanmizik konmsi. Exactement. Tounen ankò dan lanmizik la, konsantrasyon dan lanmizik la. Wi, apre bokou dimoun vin kwa pa pou tann mwen ankò. Wi, tou sa la. Bon, sé tèlman tandé mwen di, Ton Joe dan studio, mwen di, en, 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 ma kòmansé wodé mwen osi la. Et voilà, aujourd'hui, nou arrive là dans le studio Bonjour Cécile avec un nouveau album, L'Unité. Merci beaucoup, bon courage. Ok, merci beaucoup, Carole. Nou pou dyalogé nou. Ya, lòt fwa, wi. Cécile, voilà, nou ti pé kozé avèk Joseph Louise lò son nouvo album ki pé al release zédi pwochen, L'Unité. Pa bliyé pou mèt en kopi dan ou koléksyon. Sa, sé nou topic konvèsasyon. É nou pou fini avèk sa enn, pou mèt dan lanbyans pou achté enn sa enn. Sa enn nou konn byen, ou de tanzantan nou sa enn yo osi, i parèy tantéman menm yo osi sa enn, ou konnen ki mannyè nou fè li, isi dan Bonjour Cécile, lenbésil inn donn malen lafyèv. Sa ki di mon léspri pa bon, sa lè non bon sé ski konn sa. Dan lavi fodwé ou fè sa pafwa pou pa triklé malen. Paské sakenn i fè son kannwot dan la fason pou li pwofité. Mwen rakont ou pa pou lé kwa mwen mé maské dan lapay wa di mwen. Malen fini pwan mwen kouman en senp lenbésil. Zot inosi an pwent mwen kouman en bagaz byen maské zot. Dé fason fò zot a kapab fè trik mannyè zot kan i bezwen. Nou konpétisyon ladan é mon travay tou pou mwen fè pli byen. Lè mwen koute rézilta toujou mwen menm ki sòti dènyè. Kot i annan sans pou diskité mon ganny envité kouman en kal pou bous touvi. Mwen demandé zou moun sans mon idé si zot pou kapab ba mwen. Ala i la pa manké lé kou, sé ta ki a fè tay tayé. Sa ki dwé volé, sa ki pwans dan tou, pa konnen ki plan pou fè. Pa bezwen demandé ki inn arivé, lenbésil inn donn malen lafyèv. Bann tapazè ou dépi tan blié, ti fè laké antré dan tou. Ala i la pa manké lé kou, sé ta ki a fè tay tayé. Sa ki dwé volé, sa ki pwans dan tou, pa konnen ki zot pou fè. Pa bezwen demandé ki inn arivé, lenbésil inn donn malen lafyèv. Bann tapazè ou dépi tan blié, ti fè laké antré dan tou. Ala i la pa manké lé kou, sé ta ki a fè tay tayé. Sa ki dwé volé, sa ki pwans dan tou, pa konnen ki zot pou fè. Pa bezwen demandé ki inn arivé, lenbésil inn donn malen lafyèv. Bann tapazè ou dépi tan blié, ti wè laké antré dan tou. Ala i la pa manké lé kou, sé ta ki a fè tay tayé. Sa ki dwé volé, sa ki pwans dan tou, pa konnen ki zot pou fè. Pa bezwen demandé ki inn arivé, lenbésil inn donn malen lafyèv. Bann tapazè ou dépi tan blié, ti wè laké antré dan tou. Kan mon ti masé kouman bon gason, sa sé mon ti pé fè plézi. Zot di zot malen, mon ti réspé zot, mé zot ti zis kwa mon pè zot. Lé mwen anlè, bat bat atè, pou mon doulè, mon ti rié rié. Mon piblisité tout nan zot dalon, lé kè fè mal, mon ti bat lanmen. Mon rakont ou pa pou lé kwa, mwen mé maské dan lapay wa ti mwen. Malen fini pwan mwen, kouman en senp lenbésil. Zot inosi an pwent mwen kouman en bagaz byen maské zot. Dé fason kon zot a kapab fè trik mannyè zot kan i bezwen. Nou konpétisyon mon ladan, é mon travay tou pou mwen fè pli byen. Lè mwen koute rézilta toujou mwen menm ki sòti dènyè. Kot i annan sans pou diskité, mwen ganny envité kouman Tout, pa konnè ki zot pou fè. Pa bézwen demandé ki-n arivé, lè dési donn maren lapyé. Bon ka vwazen ou népli tann li, étiré laké antré dan twou. Ala i la pa manké lé kou, sé ta ki a fé kay tayé. Sa ki gran kòlè, sa ki fonsé dan twou, pa konnè ki zot pou fè. Pa bézwen demandé ki-n arivé, lè.